hme 40. Matthai 27 a hme 40. Biakinn pi hmanh pei ka ṭheh lai i nithum ah ka sak ṭhan lai tiah na rak ti kha. Pathian fa na si ahcun nangmah cu rak i khamh kun ngat, vailam cung khan ta na rung ṭum kun tiah an ti. Nihin ah kan dihlak ca kan relmi Baibal hi a thar in Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. A pahnihnak rel ka duhmi cu Matthai 27 bak hme 46. Zanlei suimilam 3 tluk a si ah khin Jesuh cu fakpi in a au i, "Eloi, Eloi, lama sabachthani?" Ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka hlawt? tiah a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Nihin i thawngṭha kan i ruah dingmi tlangpi ah kan tar duhmi cu na um maw kan bawi vailam an tah lio ah ti si lai. Na um maw kan bawi vailam an tah lio ah ti hi si hna lai. Atu Zultu hna cu Bawipa khan zoh ahcun an kal siseh an hmu lo. An taw caan an hngal lo, khuaruahhar in an lau, lungcangnak pe hna u. Bawipa cu a tho cang, a tho cang, thlan ah a um lo. A chim bangin a tho cang, bia. Tunai ah nika pum kan rat lio ah hin ka cell phone ah message a rami cu Thantlang i ummi Pauchozi lei ah zipeng rian a ṭuan liomi U Rum Thang zawlo pak in a thi timi kha a ra. I Rum Thang cu ika na hngalmi tampi nan um lai salo rualchan zong tampi nan um. Kan nih ca cun kan naute sinain hika ummi tampi nan ca cun na u khan a si. Kan Laimi nih Pauchozi zung ah zipeng rian tiang a ṭuan khomi timi cu rian sang ngai si i an i zohthla ngaimi si. Cucu zawlo bak in atu thawhṭhan ni ah a thi ti kha thawng kan thei i a unau hna cu Zapeng Sakhong, Lian Hmung Zakhong, Daniel Sakhong timi pawl kha a nau le an si hna i a hngalmi tampi nan um lai. I thifak ngaingai si ve. Sihmanhsehlaw minung kan nunnak hi ramlak pangpar bantuk an si tiah hlaphuahtu nih ti bantukin amah zong cu zaw loin a thi ko nain Pathian nih a dawt i au hmasa caah mi van ṭha a si ti tu in ti kho hna selaw tiah salo rualchan ca zongah thla ka cam ve mi si. Nihin ni ah thawhṭhan ni a si caah thawhṭhan nun a ngeimi thoṭhan fa kan si. Kan thi zongah kan tho ṭhan lai ti amah khan cheh hnangamnak a ngei cangmi caah cun thihnak kan pawng i a tlun cuahmah zongah hin a poi lo ti khawh hi a si. Cucaah cun ni ni thawhṭhan ni ah hin na um maw kan bawi vailam an ta lio ah ti hi ni na tlangpi tar in van chim ka duhmi si. Hi ka zawn in Bible ca kan relmi Matthai ah ngan 27 a hme 40 ah khan biakinn pi man pei ka ṭheh lai nithum ah ka sak ṭhan lai na ti kha Pathian fa na si ahcun come down from the cross. Pathian fa na si ahcun come down from the cross. If you are really the son of God, if you are the son of God, come down from the cross. Pathian fa na si ahcun vailam cungin hong ṭum ti hi ni na challenge an tuahmi si. Bawi Jesuh Khrih vailam an tah lio kong te tawinak te ka van langhter ta lai. Amah le a chan ah hlan lio i Bawi Jesuh Khrih vailam an tah lio chan ah hin vawlei cungah puai ngan bik an rak timi cu Lanhtak puai a rak si. Cu Lanhtak puai ahcun cu lio chan i khualipi bik a simi Jerusalem ah hin mi vialte han kal i puai cu an zawh. Puai a zawhmi hna cu atu chan bia zong in kan chim ahcun thongrel cawk lo nih Jerusalem ah cun puai an zawh i cu puai cu khamnak puai zong a si, rawl ei puai zong a si, ai hmu bal lomi hmuh zong si tikah hin amah le chan ah amah le lio caan ah Lanhtak puai Jerusalem i an tuah ahhin miphun he an tling dih i nichuah lei minung zong an um, nitlak lei mi zong an um, chaklei minung zong an um, thlanglei minung zong an um le mi rang, minak, misen, miphun tling vialte hi Jerusalem ah cun an i tong. Cu lio ah cun kan Bawipa vailam an tah lio hi si. Kalkutta an timi luruh hmun ah Jerusalem hau leng ah MP Hlun Hrang Nawl nih ca ṭialmi ahcun Kalkutta an timi luruh hmanh ahcun uico fir hmanh a kal ngam lo an ti. Vawleicung i ralṭha bik cu uico fir a si. Uico fir cu zan thim zong amah lawng a vak ngam. Cu hmanh cu luruh hmun an timi luruh lawngte umnak hmun a si caah uico fir hmanh cu a vak ngam lo tiah a ṭialmi kan hmuh. Cuka hmun ahcun kan Bawipa cu vailam ah an tah. Kan Bawipa vailam an tah lio ah hin kan nan mitthlam ah kan cuanter law vailam cungah cun an thlai i an hakfei in an chunh. A kut a ke lei orhlei ah thir in an khenh. A ke a ke lei orhlei thir in an khenh. A ṭap a hram lengmang. Mel Gibson nih bioscope a piahmi vawleicung zongah a man bikmi bioscope pakhat a si vemi The Compassion for Christ Bawi Jesuh in temnak bioscope nih kum kum hmasa i an piahmi zong ah khan zo ah hin a lu zong tang le thlai kho lo cung le zong a thlir kho lo a mit a hmai thisen in a chuak. Catialtu cheukhat nih an tial ning ahcun Bawi Jesuh Khrist cu ticun vailam cung i a um lio ahcun a pawngkam ahcun mah cu lio chan i vawleicung puai sunglawi bik a si tikah amah huat ruangin nautatnak serhsatnak a tuahmi zong cu rel cawk lo an um. Cun puai lio kan ti tikah mizapi cu puai ah khin zanlei zongah khan drama an piah lai i dah ngaknu tlangval nih a ṭha ṭha in kan tuahpiak tikah hmuh duh setnak ngei buin a kalmi zong kan um. Hmuh duh set lonak zong in zeidah a lawh ti zong kha um ve tikah Jesuh Khrih kha ti i vailam cung i ai thlai cuahmah lio ahcun minung cu atu chan bia kan chim cu thong rel cawk lo ti ko selaw an chuak an kal an pas thluahmah i cu ahcun serhsatnak bia zan zong ah chanchan nih a chim. Serhsatnak bia phun a kip he. Hngalh bu in a timi zong an um, hngalh lo i tuahmi zong an um. Mah cu lio ah kei ka mitthli zong a tlak ve mi pakhat cu hnulei ah Judah mi nu pakhat nih cun a thlan zong kha hnawhpiaktu nei lo i a thlan ah thisen in a luang i minung thlan zong si loin a thlan a luangmi a thisen in a luang. Ka ṭa a ti i Judah mi nu nih cun hmai a ra i pavuah in a thlan cu a hnawh ti te hna hi tuanbia kan hmuh. I cunu cu a min zong ah hin Bible cauk chung cun amah min cu um lo nain amah a min a si theo lai ti Judah min ah cun Veronica an ti. Le cucaah cun ka American ram kan phah zong hin Veronica timi nungak min na tampi nan hmu. Khikhi a sullam cu vailam cung in thla i khat i a tuar in lio ah a zaang a fak tuk i zapi lakah a chuak bak i a serhsat tukmi le duh paoh i bia a chimmi lak zongah pavuah in a thlan ti thisen i luangmi a va hnawh ti si. Cu lio bak ah cun Michael Angelo vawleicung i pati zohtu suai thiam bik pa nih a suaimi cu sunghno nu Mary kha a suai i Mary nih cun a fapa Jesuh Khrih cu vailam i an tah tikah vailam cungah cun a ṭhum in a pom kho lo nain Michelangelo nih zohcuh lungngan pi na suaimi ahcun a ṭang cungah a fapa Jesuh Khrih cu a pom i a thinlung ṭang cungin a pom i a fapa tak cungin a luangmi thisen le hnapduk vialte cu pavuah in a hnawhpiak i ka fa a ti le a ṭang cungah a pommi kha Michelangelo nih cun a suai i vawleicung i zohtu an suaimi vialte lak ah minthang bik pakhat ah hin ai cang. Dawtmi DCBC Khrihfabu na le ni na pi ne dangdang le hmun dangdang a ra i a kan telpimi vialte hna zohhmanh u. Kha bantuk i a tuar in lio bak ah khan Lanhtak puai, Passover puai a si caah Jerusalem ah cun minung cu thongthong an um i puai kan ti ne fam nih chun ah zanlei ah nichuah an i tlak ah mi ni chok i Bawi Jesuh Khrih vailam an tah cu suimilam palei nih zanlei pathum karlak a si. Minung nih i chawk awk ah caan a rem bik lio caan te a si. Le cucaah cun mi tampi an i chok i mah cu ahcun zapi nih an aumi cu Pathian fapa ka si na ti khah. Vailam ah cun Jesuh nih cun a zoh hna i a hmuh hna lai. Anih cu thlarau Pathian a si caah a hmuh dih hna. A au khomi ngaknu nih Pathian fapa ka si na ti, come down from the cross. Pathian fa na si taktak ahcun vailam cung in hung ṭum. Atu i na ṭum kho bak ah hin kan in zumh lai cu an ti. Bawlung puai kan zoh ah khin bawlung an chuih i khat le le khat le an chuih le tai hna seh ti kan duhmi hna nih cun autu pawl nih khin kha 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 tai hna u an hal zong kha khiak ti hna u kawl cang u kawl cang u ti si le khati i aupi tu an neimi cu aupi tu an nei lomi lei kam kha an tha der le aupi tu an neimi le kam nih kawl khawh si. Hakha ah hin kan ngakchia lio pai rak um i Rungkian timi hi ṭhawng ngaimi pakhat rak um ve le Rungkian ho Hakha ngaknu nih au mi cu Rungkian ho i taiter lai ci lo sepa ngat topa ngat kha khan Rungkian ca pa i Rungkian ho i taiter lai ci lo sepa ngat topa ngat an van ti leng lei an van au ahcun Rungkian cu ral ṭha tuk Rungkian nih cun chet ka ti i vang khin in ke le or le thlen hna hlonh hna. Le ka chim duhmi cu Vanlal fa kannih kan khamtu bawi cross cung i cuti a hlam lio ahcun mipi nih hin Pathian fa ka si na ti Pathian fapa ka si na ti na si taktak ahcun atu hong ṭum Mirang holh in kan chim ahcun if you are the son of God come down from the cross Vailam cung in hong ṭum ti bak an challenge cu. Khati mi zapi an au tikah Jesuh lungthin ah zeidah an umter? Ziah hi Pathian fa ka si ko ṭung. A si taktak mi si cu mu ka fale. A si taktak mi si. Jesuh nih hin ziah Pathian fa ka si ko ṭung. Rungkia rawi tai ter lai cu sepa ngan ka pa ngan an ti tikah Pathian fa si a ṭum kho ko cu. Pathian fa si a ṭum kho ko cu aw dawtmi hna. Sihmanhsehlaw ka te khan an an von pehmi cu nithum ah Jerusalem biakinn pi hman ka cheh lai i ka sak lai a ti khomi pa Judah siangpahrang ka si timi pa Pathian fapa na si taktak ahcun atu vailam cung in hong ṭum ti kha an au. Atu nai kan relmi Matthai ah ngan 27 me 40 ah an dihlak te mipi cu an au le thil khat le khat le an kal. A fak taktak. Veronica an timi ngaknu zong nih cun hawinu te cu a hong chuak le a thlan thisen i luangmi cu a hnawhpiak ti cu Bible cauk hmanh ah ṭha tein ai ṭial a um lo i legendary dandri timi Bible tuanbia exaggeration a tuahtu pawl ṭialmi lawng ah kan hmuh khawh. A nu nih a ṭang cungah a pom le a fapa cu thazaang a pek le a ṭah peng a ṭang ah a hmai in a pom timi Michael Angelo lawng nih khan dawkaw a thinlung in a tuarnak a innak a hmuh tikah pacih zohtu a suaimi kan hmuh cu. Dawtmi u le nau hna nih hin ah kha kha ti atu hai na nangmah ta khuazei ka zawn dah na dir ve. Mirang holh kan chim ahcun were you there when they crucified my Lord? Na um maw kan Bawi Jesuh Khrih vailam an tah lio ah? Bawi Jesuh Khrih vailam an tahnak cu kum thong hnih si cang. Sihmanhsehlaw nihin ah hin Jesuh a tho ṭhan ti ni ah hin kan hmaika an Jesuh vailam an tah ti hi na lungput a si awk a si. Hika rami vialte hna na um maw? Kan Bawipa vailam an tah lio ah ka um ko. I'm here. Na um hi. Kan um hi. Kha khan mipi cu zapi cu Pathian fa na si cun vailam cung in hung ṭum ti khan au. Nang na au mi nih na i ruat panh kha. Nang nih na na au na au mi i ruat panh. Mah hi hin kan von pe hman lai. Matthai a ngan 27 thotho a hme 42 le 43 ahcun mipi khatian au ah khan Pathian fa na si ahcun vailam cung in hong ṭum kan in zum bak lai. Zum bak e ruat hmanh u law rung khial law i tei ter hna lai ci seh pa ngat kau pa ngat an ti an ṭa a seh hna seh pa taktak hna kau hna ko hna hlan hna cun rungkir a ṭhawng kan ti ko cu ta rungkir cu champion a si ti ko cu ta ziah Jesuh Khrih nih hin a dohtu vialte nih a ra a huatu vialte nih Pathian fa na si ahcun atu hong ṭum an ti hna ṭum ko hnga lo ziah ṭum hnga lo Kha khan kha khan mi zapi au thawng a si cu. Hika hin Farasi le cazi pawl hi a taktak ahcun Bawi Jesuh Khrih vailam a tah atu an si. Atu na i ka chimmi a au ka timi mi zapi hi Bawi Jesuh Khrih cross cung ah vailam a tahtu pawl an si lo. Mipi lanhtak puai zawh i rami lawng te an si. Atu cu kan van zoh hmanh lai Matthai ngan 27 hme 40 nak ka rel ciami ka si le 42 le 43 van zoh hmanh u. Farasi le tlangbawi pawl le biaknak ah anmah Judah phung ah nawl a ngeitu pawl vailam cung i a tahtu pawl nih cun hitin an ti. Mai a hme 42 43 a van i peh mi ahcun Pathian fa Vailam an in tah an tahnak cung hin Judah siangpahrang ka si a ti ti kha an ṭial. Nangmah na chim ding tein dawn Judah siangpahrang a si tiah kan in ṭial hi na lu cungah. Ziah mithi pe na rak thawhter hna kha Lazaruh hna pe na thawhter kha. Ziah kum hlei tu thi thi chuak nu zong pe sibawi vialte an thlop an thlop ko ti lo le na ap na puan khi tong la dam kha. Ziah mitcaw mi zong ve nangmah hmaika an ral khua an hmu kha. Ziah lungrethei khuaruahhar vansa au a ṭap hrammi na sin in rat tikah hnangamnak an hmuh ṭung. Ziah nangmah cu nai khamh lo. Farasi le tlangbawi pawl an timi cu ziah nangmah cu nai khamh lo ti bak dawh challenge an tuah ve cu. Luka ngan 27 a hme 42 43 ah hin nangmah kha i khamh. If you come down from the cross, vailam cung in na ṭum ahcun we will believe you kan in zumh bak lai an ti. Hi a. hme 43 ahcun Farasi le tlangbawi pawl zong nih vailam ahcun an tah bak. An chut bak, a tuar bak, a in bak. Hramtu hmanh a nei lo. Zultu a tam deuh le bang cu an zaang viar. A ngammi cu a nu pawl, nu pawl pathum pali lawng an si. Zeicahtiah an nunnak kha i kham ve hau le Voikhat ah Bible siang kan kai lio ah Rengkun ah Kawl cozah cu ṭhat lo tikah theologian pakhat Mr. John England an timi Rengkun a ra i Bible siang ngakchia kan cawnpiak. A kan cawnpiak i a cawnpiakmi ahcun hi bantuk cozah ṭhalomi kuttang in an um tikah nan ngam awk a si, tapeh nan hmang awk a si, zeipaoh nan tuah awk a si ti hi a kan cawn. Le cu lio i minthang ngaimi U Phe Tun timi nih a lehmi ahcun atu kan cozah a ṭha lomi hi ningcang loin va doh si law a herh loin kan thih viar tikah san a tlai lo. Cunak cun a chungah kan um i kan remh khawhnak nilan kan kawl khawh rih a ṭha lo maw tiah U Phe Tun nih cun a rak hal. Le cu ve bantuk cun hika hin Judah pawl nih hin Bawi Jesuh Khrih cu anmah an ti ve ning cun atu bak ah van i kham bak lo cu Lazaru man na rak thawhter tikah nangmah nih cun thihnak cu na tei khawh i vailam cun na ṭum kho ko ti hi fiang tein kan hmuh. Na van ṭum ahcun kan in tuahmi vialte zong hi kan in ngaithiam lai le kan in zumh bak lai hi ti dawh in van challenge cu. Bible ca nan rel tawn lai nain tuchun ah hin nan van theih tikah a thar nan thei ko lo ma? Bible ca nan rel tawn ko lai nain mah hi voi tampi zong nan rel ko lai a thar nan thei ko lo ma? Zeicahtiah keimah zong ka nunnak bak ka ka thar in ka theih cu. Nihin ah hin thawhṭhan fa kan si caah hi fiang te kan theih hau cu. Leika hin ka van zoh hmanh lai. Bawi Jesuh nih a taktak ahcun i khamh bak ding si ko. Vailam cungah khan hiti el van ta ka ti ram ruangmah mi thong tampi lum le kha bak ah khan Bawi Jesuh Khrih nih khan huar te bang tlung selaw a thisen zong ka lo lo lum selaw nan mai ah khan vailam cung chan hong kal a hong kal duan man selaw mi vialte nih an zum la chu a ta ba fian hna o va ṭha tak ding khi si nan i fiang kho kho hnga ma fiang kho lo le a ṭha tak ding khi si le ika hin Mipi nih nithum hmanh ah biakinn a ṭhet kho i a thleng kho dingmi pa, Pathian fa i khamh. Kan in zumh lai. Tlangbawi pawl nih mizaw na damter ti kan theih. Khuaruahhar thil tampi na tuah ti kan theih. Sihmanhsehlaw nai khamh lo ve ahcun na tuahmi vialte zong nih khan an chanh kho lo. Atu ah hin hong ṭum bak la cu nangmah zumtu kan si lai tiah an ti. Jesuh nih a lehmi hna cu I cannot come down from the cross. Lewa ka rai po ah cun lungwa ma chin nai mu. Zeicahtiah Jesuh Khrih nih a chimmi cu nihin ah hin Vailam cung i ṭum hi ka caah olte. Ka min zong a thang ngai ko lai. Sihmanhsehlaw ka pumpak kong a si ee. Bawi Jesuh Khrih leh ni hna aw. Kha ka pumpak kong a si. Vailam cung in ka ṭum ah hin pumpak minthannak a si hnga. Jesuh Khrih nih vailam in a tei la kal ti khi si hnga. Sihmanhsehlaw nihin ah nan hmaika ah vailam cung in ka ṭum ahcun hlawhhlang vialte khamh an si lai lo ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Sifak vialte khamh an si lai lo ti Bawipa nih a leh. Ca cu lai ṭial lo ni na ka leh a lehnak kha ka van chim caah. Nihin ah hin ngun awi zong hi kham a si rih lai lo ti ca vailam cungah kanmah caah a tuar cu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ah vailam cung in ka ṭum kho ko. Vailam cung in nan hmai ah ka kal kho ko. Sihmanhsehlaw khakha cu keimah ca lawng a si, keimah khamhnak lawng a si, keimah luatnak lawng a si. Sihmanhsehlaw ka pa nih a ka fialmi cu nanmah caah ka tuar hrimhrim i ka in ve hrim lawng an pei. Hlawhhlang nu zong khamh an si lai cu a ti. Nihin i Judah hna zong khamh an si lai cu a ti. Nihin i Pathian a hngal lomi zong hi khamh an si lai cu. Cucaah cun kha vialte santlai lomi vialte khamh an si khawhnak hnga ca dingah hin ka inn a hau ko ti hi autu pawl kha leh hna cu Bawipa nih Bawipa min thangṭhat si ko seh. Farasi pawl zong kha ti hna, nanmah khamh awk zongah ka ra lo. Kei cu a tlaumi tuu kawl awkah ka ra. Kei cu hlawhhlang nu khamh awkah ka ra. Kei cu sifak santlai lo zawn ruah awkah ka ra. Mi nih an nunmi hna khamhtu dingah ka ra. Cu hna caah cun vailam cungah ka inn i ka thih lawngah hin cu hna cu khamh an si lai a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khakha Jesuh Khrih nih a lehmi hna si. Cucaah u le nau hna, dawtmi hna, hika hin ka ti khan Bawi Jesuh Khrih nih a van leh hna i a cu cu bu ahcun anmah duhning an aumi an halmi a leh hna lo tikah cun a zual chin lengmang le a vailam i pawng i a ummi Rom ralbawi pawl hna, Rom ralkap hna, mipi tampi hna, nihin ah ai fiang lomi nan um ahcun nanmah bantuk hna khan um ve. Khana nih cun a fak bik chiahsatnak an tuah. Tithur an dinter, an cil an chak, an chap chin lengmang. Ka na donghnak bik ah Bawi Jesuh Khrih nih Matthai ngan 27 a hme le 36 ah ai ṭial ning ahcun zanlei sang kha suimilam 12 in zanlei suimilam 3 tiang ah khan an tuah lengmang i a donghnak zanlei sang suimilam 3 a phak tikah zeitindah um? Matthai ngan 27 hme 46 ahcun Eloi Eloi lama sabachthani. Mah hi anmah Hebrew holh si le mu Judah holh si le Tlantlang peng CJC an thok kai an lehmi ahcun Eloi Eloi lama sabachthani timi hi a zelo a zelo ka lo ko cang ti nan leh le tio an tio ka tio an ni kha cu lio rong ah Bible ca zong cawng set ve lo mi khi an leh le ba cu Tlantlang peng CJC pawl cu elo elo ka lo ko de cang tiah ti an thiam taktak ka ti le Eloi Eloi tiah au ti. I hika hi ka van chim rih hmanh lai. Ka Pathian, ka Pathian zeicahdah na ka hlawt tiah thangpi na au ti cu. U le nau hna, hika zawn zawn tlawmpal Pathian bia hi van la rih van chim rih si ti ka duhmi cu nan van theih ve awk cio ah zongah au timi hi Au timi hi teinak si cu. Au timi hi teinak a si. Vei ah hin American tennis an tukmi hi ka zoh tawn i a cheu cu an tuk ah hin wah an au. Pakhat nu US champion zong a chuak lengmang mi Monica Seles an timi nu le bang cu uchi tuai te ball nan zoh tawn an hnu ah hin hi tia tuk in wah wah ina tuk na a tuk mi bawlung thawng hi mathang amah au he le le a tak ah cun ka kha anmah nih a hi kal ang sa tama zong ve le anmah an ti ve ning ah cun khati wah ti kan va au ah khan khat le opposite kha a kan tlai cang ti bantuk khin an sai khawh ve la an ṭih le khati au ah khan khat le pawl hi an thinlung kha dor ti si cu le cu si ca cun a cheu chan an au a cheu tu cu an au lo. Roger Federer timi hna hi atu ah vawleicung tennis ah Grand Slam timi a hmu tam cem a si i cu pa hna cu au bal lo. Asinain ka Bible cauk chungah Eloi Eloi lama sabachthani timi Hebrew holh in au tikah Fak piin ti tuah ti hlei Bible ca aw. Atu hi fak pi la au timi hi Mirang pawl ka hin kan biak han um. An ka le eh na timi hi dah si. Chan chan he na le chot nam si nga ke ma he ka ho he ne chot ne. Eh na timi hi dah si an ti le. Mirang pawl an ka hal le. A chim si awk zong he ka thiam si le. Timi ti si le ka chim duhnak cu Khi a biapi ti hei langhternak impression peknak si cu le cu ve bantuk cun au timi hi a taktak ahcun teinak a rak si. Le Bawi Jesuh Khrih nih khatiang khan vailam cungah amah thi ding hrim a herhnak kong zong kha challenge an tuahnak in a von fianter ve tikah na um maw kan Bawi vailam an tah lio ah ti tikah nihin zong kan um cu. Nihin zong Bawi Jesuh Khrih vailam an tah ni cu atu hin tah lio si ko cu. Le na um maw kan um. Na um ah dah sian nang khoika dah na dir? Jesuh nih zanlei sang suimilam tu fakpi au. Fakpi au timi ka tei ti dak lo si cu. Hikan mithi mang kio ka kan thlang ah hin ai ok le rak thi le. A hika a solo ro chan ong ta chon he a tha lo nain pa kio chu a thi lo. Pa kio pa kio ti he chet an thap cho. Ka ṭa ta ti le thok le an aw than ni tok lo chu. Khakha Zei ruangah tiah chim duhmi cu mangkiang le kan thih rak dai ter ti khi phi cu si cu. Mei ah Houston ah Ceubik ka thi Ceubik thi ka fak tak le tlangval a nupi karen nu nih khan a thah timi kha si le mu. Ceubik ka thi kan kal le. Ani la cu kan vong lut le Ceubik thi ahcun a nu kha Ceubik nu kan kut a van kan tlaih le ani kha Ceubik nu kha Kawl holh khan a ṭap pah le Ceubik Ceubik te he chin la bi te he chin la bi Lo set pa lo set pa ti la ṭap cho kawl ke chim duhmi cu mah kha khan ni chuak ka cawn khi si loin chim duhmi cu a nu nih khan innka kan von hon i kan von luh bak ah Ceubik Ceubik te he chin la bi na hawi na kom an ra na pastor an ra tholan kut tlai na cha ti ka si. Lama kha i a au duhnak a challenge duhnak cu ziah thihnak ni dang mah cu an nen tho law an kut hna tlai ti sawh si caw ziah na ṭih dir timi hi a si. Hika in Bawi Jesuh Khrih zong nih Eloi Eloi lama sabachthani ka Pathian ka Pathian zeidah dah na ka hlawt ti hi Bible bia a um tikah a cheu nih cun hi sunghnak bia si timi zong tampi an um. Asinain hi teinak bia si. Tukum hi kan Khrihfabu kan tlangpi ah kan nunnak cu Bawipa ta a si kan ti. Kan nunnak cu Bawipa ta a si kan ti le hika hin Bawi Jesuh Khrih thi a cah lio bia hi kan van la hman lai. Mathai nih a ṭial ning ahcun khi tikah sorry Mathai nih a ṭial ning ahcun Jesuh nih aw thangpi in a au i a donghnak bik ah a thaw a chuah i a thi. Mathai 27 a hme 54 ah. Mark nih a ṭial ning ahcun Eloi Eloi lama sabachthani tiah a ti i Jesuh nih fakpi in a au i a cat. Johan nih a ṭial ning ahcun Jesuh nih mitsur zuthor cu a von dawp i aa lim cang tiah fakpi in a au i a thi. Luke nih ṭial ning ahcun Luke ṭial ning hi ka duh bik. Luke nih ṭial ning ahcun Jesuh cu aw thangpi in a au i ka Pa na kut chungah ka thlarau kan pe a ti a thi. Ka Pa na kut chungah ka thlarau kan pek tiah fakpi in a au i a thi. Zeicahtiah pumsa kan nunnak hi Pathian ta si lo cu. Vawlei i tipi sermi si lei tipi kir dingmi si cu. Sihmanhsehlaw kan thlarau kan nunnak taktak cu Pathian ta si caah hika hin Luke nih a ṭial ning ah Luke a ngan 23 a me 46 ah cun ka thlarau cu na kut ah kan ap tiah fakpi in a au i Jesuh cu a thi tiah. Dawtmi u le nau hna, mah kha Bawi Jesuh Khrih a vong au i a vong dih ah hin a thaw cah bak ah a cangmi thil cu si. Mathai 27 51 52 53 ahcun pakhatnak ah khi tikah biakinn chung Jerusalem biakinn pi chung cu lio ahcun Jerusalem ahcun Lanhtak puai si tikah Jerusalem biakinn chungpi ah an tarmi puan sen dukpi an timi a chunglei ah tlangbawi a si lomi mizapi luh khawh lo ah an khammi puanzarpi kha Bawi Jesuh Khrih hi Eloi Eloi lama sabachthani tiah a au i a thaw a dih bak ah hin zur tiah Jerusalem biakinn puanzarpi cu a ṭe. Teinak dawh si cu. Jesuh a thi ti lo i minung kan hmuh ning ah cun a pum cu a thi nain Jesuh rianṭuannak cu a power cu a piah cu. Jesuh cu a pum cu a thi nain a rianṭuannak power cu a piah to Jerusalem biakinn i tlangbawi lawng luh khawhnak an timi an kham kanmi puanzarpi cu phut a laifang ah tiang a ṭe. Pahnihnak ah Matthai ngan pukul se hme 50 pakhat timi cun vawlei ai hnin vawlei pi to dut te Jesuh Khrih a thaw ca bak a do Matthai nih ṭial ning ahcun vawlei dihlak do li ai hnin ti cu vawlei dihlak ai hnin ti Jesuh Khrih cu Pathian fa a si cross cung in rak ṭum an ti lio ah a ṭum lo nain Pathian fa si caah a tei. A pathumnak ahcun mithi vialte an vuinak hika hin thlan thlanmual thlan khar thlan innka vialte ai hong an ti cu. Mathai ṭial ning ah Jesuh Khrih a tho cah bak ah khan Jerusalem biakinn puanzar ai cheu dih. Li ai ni ni lung kan nunnak cu Bawipa ta a si kan ti. Kan nunnak cu Bawipa ta a si kan ti lai hika hin Bawi Jesuh Khrih thi a cah lio bia hi kan vun la hman lai. Mathai nih a ṭial ning ahcun khi tikah sorry Mathai nih a ṭial ning ahcun. Jesuh nih aw thang pin au i a donghnak bik ah a thaw a chuah i a thi. Matthai 27 a hme 54 ah. Mark nih a ṭial ning ahcun Eloi, Eloi, lama sabachthani tiah a ti i Jesuh nih fakpi in au i a cat. Johan nih a ṭial ning ahcun Jesuh nih mitsur zuthor cu a van dawp i aa lim cang tiah fakpi in a au i a thi. Luke nih a ṭial ning ahcun Luke ṭial ning hi ka duh bik. Luke nih a ṭial ning ahcun Jesuh cu aw thang piin a au i ka Pa na kut chungah ka thlarau kan pe ti a thi. Ka Pa na kut chungah ka thlarau kan pek tiah fakpi in a au i a thi. Zeicahtiah pumsa kan nunnak hi Pathian ta si lo cu. Vawlei hi tipi sermi si lei tipi kir dingmi si cu. Sihmanhsehlaw kan thlarau kan nunnak taktak cu Pathian ta si caah hika hin Luke nih a ṭial ning ah Luke a ngan 23 a me 46 ahcun ka thlarau cu na kut ah kan ap tiah fak tiin a au i Jesuh cu a thi tiah a ti. Dawtmi u le nau hna, mah kha Bawi Jesuh Khrih a vong au i a vong dih ah hin a thaw cah bak a cangmi thil cu si. Matthai 27 51 52 53 ahcun pakhatnak ah khi tikah biakinn chung Jerusalem biakinn pi chung cu lio ahcun Jerusalem ahcun Lanhtak puai si tikah Jerusalem biakinn chungpi ah an tarmi puan sen dukpi an timi a chunglei ah tlangbawi a si lomi mizapi luh khawh lo ah an khammi puanzarpi kha Bawi Jesuh Khrih i Eloi Eloi lama sabachthani tiah au i a thaw dih bak ah hin zur tiah Jerusalem biakinn puanzarpi kha ke. Teinak ko si cu. Jesuh a thi ti lo hi minung kan hmuh ning ahcun a pum cu a thi nain Jesuh rianṭuannak cu a power cu a piah cu. Jesuh cu a pum cu a thi nain a rianṭuannak power cu a piah to Jerusalem biakinn i tlangbawi lawng luh khawhnak an timi an khamkanhmi puanzarpi cu phut ti a laifang ah tu tiang a ṭe. Pahnihnak ah Matthai ngan pu kul hme 51 timi cun vawlei ai hnin vawlei pi hi du te Jesuh Khrih a thaw ca bak a dawh Matthai nih ṭial ning ahcun vawlei dihlak hi dawh li ai hnin ti cu vawlei dihlak ai hnin ti Jesuh Khrih cu Pathian fa a si cross cung in rak ṭum an ti lio ah a ṭum lo nain Pathian fa si caah a tei. A pathumnak ahcun mithi vialte an vuinak hika hin thlan thlanmual thlan khar thlan innka vialte ai hong an ti cu. Matthai ṭial ning ah Jesuh Khrih a thawh cah bak ah khan Jerusalem biakinn puanzar ai cheu dih. Li ai hnin i lung zong khi an cheu dih. A pathumnak ah thlan khar ai hung i thlan chung i rak ummi vialte zumtu a simi paoh an tho. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tlankhar ai hung i mithi kha zumtu paohpaoh cu an tho i van khuathiang chungah an chuak an lut tiah Matthai nih a ṭial. Kha khan Bawi Jesuh Khrih vailam an tah i challenge a tuahtu pawl Pathian fa na si cun vailam in hung ṭum law kan in zumh lai a titu pawl nih khan Matthai a ngan 27 a hme pali ahcun hi pa hi a thaw a chuah i a thaw a van dongh i a cah bak i a lu a van khun i ve mi kan thih tikah mu mithi lio nan hmu hmu lo dek. America ah hin cun mithi kan hmuh tik mithi lio kan hmuh tikah computer an vei hna i seh an vei hna i oxygen an pekmi hna a dih a thi hi an thi le thi lo ai hngal lo. Laitlang kan um lio ah mithi voi tampi a hmumi ka si. Pastor ka ṭuan ruangah le an mizaw khi mithi kan vei tikah hin hika hi ka ṭhak tiah an hrom he pelh le ka ṭhak tiah an lun khun. Zeicahtiah hika i an hrom hrawl a nungmi kha a pelh le mah kha tikah ka ṭhak tiah an lun khun. Thimi bak. Le Bawi Jesuh Khrih nih ka ṭhak a ti kha tiah thaw a dih a ti ah khan ka ti kan lungai ning ai ve viar i khakha Rom ralkap pawl le Farasi pawl upa a zohtu nih khan an hmuh le amah hi hika Matthai a ngan pakul le sarih hme pali ahcun Pathian fa taktak a si an ti. Amah hi Pathian fa taktak a si ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Jesuh Khrih nih pumsa thihnak cu thi ko hmanh selaw thlarau nunnak kha a tei i hi vawlei zong kha a tei i hi vawlei zong kha a uk dih i sihmanhsehlaw anmah ti ning i vailam cung i hong ṭum i vailam ah thi lo i i khamh kha si loin Vawlei pumsa a ngeihmi kha cu thi ṭung i mi vialte misual vialte kanmah khamh awk caah a nunnak kha a pekmi a si. Vailamtah an tah lio ah na um maw? Cu Bawipa vailam an tah lio a ummi vialte hna kanmah khamh awkah cun vailam cung i nihin ah Jesuh Khrih a thihnak cu a si. Kan dihlak caah kan chim khawhmi um ahcun Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh.